Bonn apremidi, byenveni pour swiv sa bilten milye lazournen pour sa Merkredi le 25 Zen 2025. Dan bann gran tit, nou vwar Forum Ekonomik State House ki'n adres size later pour sekter prive fer biznes lo la, lalwa konsernan blansisaz larzan e mezir pour aret servi tyek. Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal i dir ki preparasyon aktivite pour sa wikenn pe byen ale. Lakademi Maritim i eklersi son lavenir avek louvertir son nouvo lasose. Lakonpannyen petrolye SEYPEC i dir napa logmantasyon dan pri karbiran lo laponp pour lemoman, malgre lensertitid avek lager dan rezyon Gulf. Plis lenstitisyon ki pa neseserman bann labank komersyal pou kapab donn fasilite kredi, la ki Lasanble Nasyonal in aprouv en kad legal ki pou permet zot fer sa. Bann dimoun Praslin i annan loportinite pour konn plis lo servis biro Ombudsman e fer okenn konplent ki zot kapab annan. Bann detay aprezan, later pour sekter prive fer biznes, lalwa konsernan blansisaz larzan e mezir pour aret servi tyek, in trwa size prensipal ki Forum Ekonomik Konzwent in adrese dan son trwazyenm rankont. Sa rankont in fer State House yer apremidi. Sa forum i en mekanizm ki gouvernman in met an plas depi mwan pase pour sekter prive fer sorti son bann konsern ki pe afekte son abilite pour fer biznes dan pei. I premye ki fer kot sekter prive i annan son bann reprezantan ki li menm ki'n swazir pour reprezant diferan sekter dan lekonomi pei. Nou'n diskit trwa keksoz prensipal. Premyerman, se kestyon later, difikilte ki biznes i fer fas, e nou konnen i annan, Sesel ek son siperfisi, i annan sa defi. Nou konnen i annan bokou demann pour later, pour biznes fer later, fer zot biznes, me nou annan en konstrent enorm. E sa ki'n ganny diskite, se gouvernman in ganny son loportinite pour prezant devan sa forum bann aksyon ki pe ganny fer pour lemoman la. E sa se primordyal, se, sorry, se sa konblaz, proze konblaz ki gouvernman in anonse defi. I pou konmans premyerman avek sa bout off Ile Aurore. E in eksplike osi bann kantite teren ki pou ganny afekte, 18 ektar Ile Aurore. Ile Aurore i pa neseserman endistriyel, me i pe fer ganny premye pour raise funds pour kapab fer bann lezot konblaz dan kote endistriyel. E laba i pou annan omwen 320 plots ki pou ganny fer finalman pour allocate ek bann. Osi dan sa diskisyon later, se ki mannyer nou kapab osi valoriz en pe bann lezot later ki pa neseserman konblaz. Akoz nou annan limitasyon, alor nou bezwen get en kou ki mannyer bann teren ki lo nou zil prensipal, Praslin, Mahé e La Digue, si fodre, kot petet i annan teren ki pa pe ganny met dan rezerv ou met dan en serten sekter ki pa pe kapab ganny servi. Dezyenm keksoz, nou diskit AML, anti-money laundering, ek know your customer, KYC. En lot keksoz ki kree avek nou bann obligasyon enternasyonal, i kree serten obligasyon lokalman, ki nou bann sistenm finansye, bann lezot related bodies, i bezwen osi fer sir ki nou enplimante isi. So, sa i annan son serten defi ki prezante ek sekter prive. E trwazyenmman, nou'n diskit phasing out of cheques, ki en lot challenge, vi ki nou bezwen annan lezot sistenm an plas ki ranplas benefis ki sa cheque ti anmennen. Enn bann pli gran aktivite pour selebre lafet nasyonal, se sa parad militer ki pou deroule le 29 Zen, zour lafet Lendepandans. Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal i dir ki sa parad pou enn pli gran ki pou deroul lo semen anvil. Parad pou konmans 4 er e fini ver 6 er kar. Pou annan semen ki pou fermen anvil tanto pour permet repetisyon defile moter bann militer Endyen. En lot gran aktivite pour selebrasyon lafet nasyonal sa lannen, se sa lafwar lagrikiltir ek manze ki pou ouver ofisyelman Sanmdi le 28 Zen e ki pou deroul an deor Stad Linite. Se en partisipasyon ki pou regroup dimoun ki sorti dan prodiksyon manze, setadir lagrikiltir, lapes, me egalman dimoun ki sorti dan domenn transformasyon, setadir tou dimoun ki prepar manze. Alor, si mon dir lagrikiltir, vedir nou'n regroup en bon pe pti fermye Mahé, spesifikman, ki pe desann avek zot bann prodwi. Sa zot rekolt later Seselwa. De lot kote, nou osi annan dimoun ki dan lapes, ki pou vin avek serten prodwi lapes. E kot manze i konsernen, non selman ki nou pou annan en seri dimoun ki pe prodwi bann pla tipik kreol, setadir bann dimoun ki dan kategori bann takeaways, me osi nou pou annan en regroupman sorti dan bann lotel, bann lotel enternasyonal, e bann gran enportater prodwi oubyen distribiter prodwi labwason e manze. Annefe, zot pe regroupe sou kordinasyon Departman Tourizm, toutafe deryer stadium. E donk, zot pou fer en gran vilaz la. SEYPEC in dir ki napa sanzman imedya lo pri karbiran lo laponp, anvi lager dan rezyon Gulf e Mwayen Oryan. Sef Egzekitif SEYPEC, Sarah Romain, in dir ki sa lakonpannyen i annan son stok karbiran e pe pran tou mezir neseser pour asire ki karbiran i kontinyen ganny delivre isi. Madanm Romain i dir ki SEYPEC i an kontak avek son fourniser karbiran Total e in asir li ki biznes pe kontinyen parey, malgre lensertitid swivan lager dan rezyon kot tanker i pase pour al delivre karbiran. Toultan nou annan apepre 2 a 3 mwan stokaz dan pei. Sa i en stratezi ki nou servi pour nou garanti sekirite lenerzi dan pei e pour asire ki si i ariv okenn konfli, nou annan sa prodwi isi. Menm si nou pa ankor aste sa prodwi, me sa prodwi i la pour nou. Alor, ler nou regard kan ki Sesel pou santi sa kou, sa ki'n arive, nou vwar pour dir nou pri ti tonbe lo laponp akoz, parey mon'n eksplik ou, barel delwil ti'n tonbe an Avril, lafen Avril, konmansman Me, nou pri ti'n ariv 19 roupi 59. E gradyelman apre sa, avek konfli dan Mwayen Oryan, nou vwar pour dir ti'n konmans monte. E nou, nou pri ki pou sanze, si to lesanz i reste parey, nou ekspekte nou pri reste, si i reste parey, nou pri pou reste parey ziska lafen Zilyet, konmansman Out, e apre sa nou pou antre dan lot kargo. Me parey ou'n vwar la, sa semenn, pri in tonbe. E pri in tonbe prensipalman akoz de rezon prensipal. I annan sa ceasefire, e apre sa landrwa, sa Strait of Hormuz ki ant Oman avek Iran, ki ti annan en kantite spekilasyon ki petet Iran ti pou kapab ferm sa. E si sa ti fermen, parey nou konnen pour dir 20% konsomasyon karbiran dan lemonn i pas atraver Strait of Hormuz. E si Iran i pran en pozisyon pour li ferm sa strait, i pou afekte larout ki bann tanker i fer, i pou afekte kantite karbiran ki sorti Bahrain, Qatar, pour al dan bann lezot pei. E kanmenm nou, nou pa pe pran karbiran direkteman ek sa bann pei, nou konnen pour dir globalman tousala i enterkonekte. E alor, i ti pou afekte demann ki annan lo marse enternasyonal. Alor, anvi ki sa Strait of Hormuz pa'n fermen, anvi ki Iran i ankor still kapab eksport son petrol, nou vwar pour dir ti napa okenn gran lenpak lo pri karbiran, e sa pour nou in soulaz nou bokou. Nou ti a kontan petet reasir manm piblik ki avek nou fourniser, nou fourniser i en fourniser ki supply en kantite pei, e son prezans an deor Mwayen Oryan i for, e sa i donn nou garanti ki menm si nou pa kapab source nou prodwi dan Middle East, i annan lezot landrwa ki zot pou kapab asiste nou avek, e ki sa ki en lot keksoz ki soulaz nou e ki anmenn konfor, se ki pri pa'n mont bokou pli o ki ti'n monte semenn dernyen. E sa ankor i pou gard pri en pe stab isi kot nou. Nou still bezwen monitor sitiasyon e kontinyen obzerve akoz sitiasyon i kapab sanze nenport ki moman. E nou, nou toultan reste lo alert ansanm avek nou fourniser. E la pour le moman, nou tanker pe vini dan 2 semenn, napa okenn lendikasyon ki annan okenn lenteripsyon. Sa i san dout bon nouvel pour bann motoris. Lakademi Maritim i fer en gran pa an avan pour fasilit letid bann etidyan sa lakademi atraver louvertir son nouvo lasose. Sa fasilite pou donn loportinite e ede devlop bann etidyan dan zot laprantisaz dan domenn maritim. Sa louvertir i mark en nouvo letap pour sa lakademi e osi enn parmi bann plizyer proze ki sa lakademi pou antreprann pour moderniz zot kapasite. Direkter sa lakademi, Mahesa Abenayake, i dir ki avan i ti difisil pour okip bato ki SFA ti donn zot akoz zot ti bezwen servi lasose Providence ki ase lwen avek sa lakademi. We started this project about a year ago. We reached out to SFA, and SFA then reached out to the European Union. European Union, time to time, looks out for us, and they provide funds. And there's a secretarial fund that was available, and they said, "We have some funds, you know, what do you want to do with it?" So we said, "Yeah, we have a need for a jetty for our Virgo, which is again part of your assets. You have to protect your assets." So they said, "Yes, okay, we'll give you a jetty, and here are the funds." So thank you, European Union, for the funds. Yer apremidi, Lasanble Nasyonal ti konmans deba lo en prozedlwa ki pou permet bann nouvo lenstitisyon apard labank kapab ofer bann fasilite kredi. Sa prozedlwa, ki son abrevyasyon i NBCI, ti prezante par Vis Prezidan Ahmed Afif, ki ti pe diriz en delegasyon sorti Labank Santral, enkli Premye Depite Gouverner sa labank, Brian Cometan. Vis Prezidan in dekrir sa lalwa konman enn tre enportan ki pou anmenn bokou benefis pour pei. Msye Speaker, ansanm avek bann reprezantan Labank Santral, ozordi mon pe prezant sa Non-Bank Credit Granting Institutions Bill 2025, en lalwa enportan dan nou prosesis pour ranforsi stabilite finansyel, asir bon pratik dan bann aktivite kredi e ankouraz plis lenklizyon finansyel dan nou marse lokal. Sa prozedlwa pe propoz en kad legal pour bann lenstitisyon ki ofer kredi, me ki pa tonm dan menm kategori avek bann labank komersyal, sa ki nou apel Non-Bank Credit Granting Institutions, oubyen NBCI an bref. Msye Speaker, permet mwan met lanfaz lo kat lobzektif prensipal sa prozedlwa. Premyerman, en tel lalwa pou ranforsi rezilyans e asir stabilite nou sistenm finansyel atraver sipervizyon apropriye e rediksyon bann risk asosye avek bann aktivite ki pa ti pe byen ganny regilarize oparavan. Dezyenmman, i pou ankouraz plis lenklizyon finansyel, kot bann NBCI a kapab ofer lezot prodwi ek servis kredi avek bann endividi e osi bann pti e mwayen biznes. Sa i avek bi pour kree plis loportinite pour ganny akse avek kredi dan sistenm finansyel. Dan sa lenstans, Labank Santral i pran kont bann defi ki bann pti e mwayen biznes i fer fas avek, kot souvandfwa zot pa arive zwenn tou bann kriter ki bann labank komersyal i demande pour ganny akse avek kredi. Trwazyenmman, sa prozedlwa i annan pour bi ranforsi latransparans ek proteksyon pour bann konsonmater finansyel atraver en kad legal ki met bon gouvernans e responsabilite alabaz loperasyon sa bann non-bank credit institution. E katriyenmman, sa prozedlwa pou asire ki nou kad legal i anliny avek bann standar enternasyonal, kot prensip proporsyonalite i ganny adopte pour asir plis lenklizyon finansyel dan nou pei. Sa nouvo kad legal pe ganny propoze i pran an kont bann aktivite finansman pour bann proze devlopman ouswa loan ki DBS ek HFC pe ofer aktyelman. I osi entrodwir bann nouvo biznes pli modern ki bann envestiser i kapab konsidere. Sa i enkli bann biznes parey microfinance, factoring e credit token, avek bi pour moderniz sistenm finansyel e ogmant bann varyete prodwi ek servis pour bann konsonmater dan pei. Pour note, Lasanble fek fini aprouv sa prozedlwa ver midi. Biro Ombudsman i Praslin ozordi pour edik dimoun lo plizyer size tel ki zot bann drwa e lafason ki gouvernman pei i devret fonksyonnen. Depi 9 er bomaten, sa trwa zofisye ki enkli Ombudsman li menm, George Robert, pe pas lenformasyon avek bann dimoun ki swa zot zwenn dan zanmirant ladministrasyon distrik Grand Anse Praslin, oubyen ki'n vin kot sa ladministrasyon distrik pour ganny plis lenformasyon. Sa i osi en loportinite pour dimoun formelman fer okenn konplent zot kapab annan kont okenn endividi, biro ouswa lotorite gouvernman. Ombudsman Robert i donn plis detay lo bi zot prezans Grand Anse Praslin. As a strong democracy, it requires citizens that understands their rights, their duties, and also the systems of governance within the constitution. So in that light, we've developed an infographic with Justice Renaud, chairperson of the Seychelles Human Rights Commission, to bring an interpretive and educative lens to the constitution. I think it's important to come down to these sessions and sit with us, and as we go through the various chapters of the constitution, I think it will bring a lot more awareness to an understanding of the constitution and your rights and obligations as a citizen. Mersi pour ki'n swiv, pas en bon apremidi.